Deuxième discours de la liberté. On entend par ce mot liberté le pouvoir de faire ce qu'on veut. Il n'y a et ne peut y avoir d'autre liberté. C'est pourquoi Locke l'a si bien défini. Puissance. Dans le cours de nos ans, étroit et court passage, si le bonheur qu'on cherche est le prix du vrai sage, qui pourrait me donner ce trésor précieux? Dépend-il de moi-même? Est-ce un présent des cieux? Est-il comme l'esprit, la beauté, la naissance, partage indépendant de l'humaine prudence? Suis-je libre en effet, ou mon âme et mon corps sont-ils d'un autre agent les aveugles ressorts? Enfin ma volonté qui me meut, qui m'entraîne dans le palais de l'âme est-elle esclave ou reine? Obscurément plongé dans ce doute cruel, mes yeux, chargés de pleurs, se tournaient vers le ciel. Lorsqu'un de ces esprits que le souverain être plaça près de son trône et fit pour le connaître, qui respire dans lui, qui brûle de ses feux, descendit jusqu'à moi de la voûte des cieux. Car on voit quelquefois ces fils de la lumière éclairer d'un mondain l'âme simple et grossière, et fuir obstinément tout docteur orgueilleux qui dans sa chair assis pensait être au-dessus d'eux. Et le cerveau troublé des vapeurs d'un système prend ses brouillards épais pour le jour du ciel même. Écoute, me dit-il, prends à me consoler, ce que tu peux entendre et qu'on peut révéler. J'ai pitié de ton trouble, et ton âme sincère, puisqu'elle s'est doutée, mérite qu'on l'éclaire. Oui, l'homme sur la terre est libre ainsi que moi. C'est le plus beau présent de notre commun roi. La liberté qu'il donne à tout être qui pense fait des moindres esprits et la vie et le sens. Qui conçoit, veut, agit, est libre en agissant. C'est l'attribut divin de l'être tout-puissant. Il en fait un partage à ses enfants qu'il aime. Nous sommes ses enfants, des ombres de lui-même. Il conçut et il voulut, et l'univers naquit. Ainsi, lorsque tu veux, la matière obéit. Souverain sur la terre et roi par la pensée, tu veux, et sous tes mains la nature est forcée. Tu commandes aux mers, au souffle des zéphyrs, à ta propre pensée et même à tes désirs. Ah, sans la liberté, que seraient donc nos âmes, mobiles agitées par d'invisibles flammes, nos vœux, nos actions, nos plaisirs, nos dégoûts de notre être, en un mot, rien ne serait à nous. Un artisan suprême et puissante machine, automate pensant, mû par des mains divines, nous serions à jamais de mensonges occupés, vil instrument d'un Dieu qui nous aurait trompés. Comment, sans liberté, serions-nous ces images? Que lui reviendrait-il de ces brutes sauvages? On ne peut donc lui plaire, on ne peut l'offenser. Il n'a rien à punir, rien à récompenser. Dans les cieux, sur la terre, il n'est plus de justice, puisqu'elle est sa vertu, des fontaines sans vice. Le destin nous entraîne à nos affreux penchants, et ce chaos du monde est fait pour les méchants. L'oppresseur insolent, l'usurpateur avare, la cartouche, Miriouite ou tel autre barbare, plus coupable enfin que le calomniateur, on dira « Je n'ai rien fait, Dieu seul en est l'auteur. Ce n'est pas moi, c'est lui qui manque à ma parole, qui frappe par mes mains, pille, brûle, viole. » C'est ainsi que le Dieu de justice et de paix serait l'auteur du trouble et le Dieu des forfaits. Les tristes partisans de ce dogme effroyable diraient-ils rien de plus s'il adorait le diable? J'étais à ce discours tel qu'un homme enivré, qui s'éveille en sursaut d'un grand jour éclairé, et dont la clignotante et débile paupière lui laisse encore à peine entrevoir la lumière. J'osais répondre enfin d'une timide voix. Interprète sacré des éternelles lois, pourquoi, si l'homme est libre, a-t-il tant de faiblesse? Que lui sert le flambeau de sa vaine sagesse? Il le suit, il s'égare. Et, toujours combattu, il embrasse le crime en aimant la vertu.
Pourquoi ce roi du monde est si libre et si sage subit-il si souvent un si dur esclavage? L'esprit consolateur à ces mots répondit: quelle douleur injuste accable ton esprit! La liberté, dis-tu, t'es quelquefois ravie. Dieu te la devait-il immuable, infinie, égale en tout état, en tout temps, en tout lieu? Tes destins sont d'un homme, et tes vœux sont d'un Dieu. Quoi? Dans cet océan, cette tombe qui nage, dira: l'immensité doit être mon partage. Non, tout est faible en toi, changeant et limité. Ta force, ton esprit, tes talents, ta beauté. La nature en tous sens a des bornes prescrites, et le pouvoir humain serait seul sans limite. Mais, dis-moi, quand ton cœur, formé de passion, se rend malgré lui-même à leur impression, qu'il sent dans ses combats sa liberté vaincue, tu l'avais donc en toi, puisque tu l'as perdue. Une fièvre brûlante, attaquant tes ressorts, vient à pas inégaux miner ton faible corps. Mais quoi? Par ce danger répandu sur ta vie, ta santé pour jamais n'est point anéantie. On te voit revenir des portes de la mort, plus ferme, plus content, plus tempérant, plus fort. Connais mieux l'heureux don que ton chagrin réclame, la liberté dans l'homme et la santé de l'âme. On la perd quelquefois, la soif de la grandeur, la colère, l'orgueil, un amour suborneur, d'un désir curieux les trompeuses saillies. Hélas, combien le cœur a-t-il de maladies? Mais contre leur assaut tu seras raffermi. Prends ce livre sensé, consulte cet ami, un ami don du ciel est le vrai bien du sage. Voilà l'Helvétius, le Sylva, le Vernage, que le Dieu des humains, prend à les secourir, daigne leur envoyer sur le point de périr. Est-il le seul mortel de qui l'homme insensé, quand il est en péril, est une autre pensée? Voix de la liberté, cet ennemi mutin, aveugle partisan d'un aveugle destin, entend comme il consulte, approuve, délibère, entend de quel reproche il couvre un adversaire. Vois comment d'un rival il cherche à se venger, comme il punit son fils et le veut corriger. Il le croyait donc libre. Oui, sans doute et lui-même dément à chaque pas son funeste système. Il mentait à son cœur en voulant expliquer ce dogme absurde à croire, absurde à pratiquer. Il reconnaît en lui le sentiment qu'il brave. Il agit comme libre et parle comme esclave. Sûr de ta liberté, rapporte à son auteur ce don que sa bonté te fit pour ton bonheur. Commande ta raison d'éviter ces querelles, des tyrans de l'esprit, disputes immortelles. Ferment tes sentiments et simples dans ton cœur, aime la vérité, mais pardonne à l'erreur. Fuis les emportements d'un zèle atrabilaire. Ce mortel qui s'égare est un homme, est ton frère. Sois sage pour toi seul, compatissant pour lui. Fais ton bonheur enfin par le bonheur d'autrui. Ainsi parlait la voix de ce sage suprême. Ses discours m'élevaient au-dessus de moi-même. J'allais lui demander, indiscret dans mes vœux, des secrets réservés pour les peuples des cieux. Ce que c'est que l'esprit, l'espace, la matière, l'éternité, le temps, le ressort, la lumière. Étranges questions qui confondent souvent le profond et rêveux sonde et le subtil m'errant. Et qu'expliquait en vain dans ces doctes chimères l'auteur des tourbillons quand l'on ne croit plus guère. Mais déjà, s'échappant mon œil enchanté, il volait au séjour où lui la vérité. Il n'était pas vers moi descendu pour m'apprendre les secrets du Très-Haut que je ne puis comprendre. Mes yeux d'un plus grand jour auraient été blessés. Il m'a dit « Sois heureux ». Il m'en a dit assez.